Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov nkauj cov muam sawv daws. Kuv zoo siab tseem tau tuaj ntsib nej nyob saum huab cua no thiab. Yog li ntawd lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg dab phim nyuj vais, muaj lub npe tias yawg Nyiaj Tuam tus dab phim nyuj vais no. Yog li ntawd kuv yuav yaum coj caw cov niam cov txiv cov nkauj cov muam sawv daws los koom mloog. Xws li nram qab no, nyob rau xyoo 1950 ntawd, nyob rau ntawm lub zos Yeej Phaj ntawd, muaj neeg nyob thaj tsam li 20 tawm yim xwb. Nyob rau hauv zos hauv mas tseem muaj lawv plaub kwv tij kwv npawg sib sib hlub kawg nkaus li, xws li yawg Ntsuab Tooj thiab yawg Tooj Pov thiab yawg Ntshai Tau thiab yawg Nom Xwm lawv pab no mas ib txwm noj sib hlub haus sib ce. Txawm hais tias ib tug muaj ib qho nyuag tua qaib noj xwb los yeej noj ua ke, yeej haus cawv tsheej tag hmo mam li pais pw lawm. Txawm kuv muaj los koj yeej tuaj, koj muaj los kuv yeej mus thiab. Mas lawv cov no yeej sib sib hlub kawg nkaus li. Ces nyob ntawm lub niag zos Yeej Phaj rau ntawd rau pob tim roob pob tsuas daj, lub roob pob tsuas daj ntawd mas tseem muaj ib lub qhov nploos na. Lub qhov nploos ntawm roob pob tsuas daj ntawd mas muaj nploos coob coob kawg nkaus li. Tab sis lub roob pob tsuas daj ntawd mas yog lub roob uas muaj muaj ib tug dab phim nyuj vais hem hem neeg thiab tom tom neeg kawg nkaus li. Tej niam tej txiv tej mas luag mus lawm ces yeej yog mus yos tim lub roob pob tsuas daj tim ces yeej mus lawm tsis hnov los lawm na. Mas lawv yeej ib txwm ntshai lub roob pob tsuas daj tim qhov nploos tid, mas nploos yeej coob coob kawg nkaus lawm. Tej neeg zej zog tej mas mus lawm tsheej pab, tej pab ces kuj ho mus, kuj ho rov qab los tsis ntsib teeb meem, ho tej pab ces mus lawm ces yeej tsis pom los li lawm na. Ces li ntawd plaub kwv tij ntawd ces nyob rau xyoo 1950 ntawd ces lawv tseem, yawg Nom Xwm no nws tua ib tug qaib ua ib pluag mov nplej tshiab noj ces nws tseem hu lawv cov kwv tij kwv npawg ntawd tuaj noj mov nplej tshiab nyob rau hnub ntawd hmo ntawd na. Mas lawv cov niag kwv tij ho haus cawv ib me chim ib tag hmo tej lawv tseem sib tham tias, Ob, hnov cov niam cov txiv luag tej laus cav pob tim roob pob tsuas daj tid mas muaj nploos coob kawg nkaus li. Yog li ntawd peb cov kwv tij peb sib yaum pais plob rau puag tim ib ob hmo seb ho puas tua tau tus puav nploos coj los noj. Nqaij nploos xwb mas yog tham txog mas qab kawg li, quav quav nploos mas tham txog mas xav coj los noj ntxuag cov mov nplej tshiab no, haus cov thawj chaw qab qab xwb mas ntshe peb cov kwv tij yuav tham tau sov siab kawg. Txawm sib sib tham sib sib qog qhia sib sib tham li ntawd, ces yawg Ntsuab Tooj txawm hais rau yawg Nom Xwm hais tias, Ab, yog yuav mus los peb kuj mus, tag kis ces peb kuj tseem npaj mus plob rau puag tid. Peb cov kwv tij no mus lawm ces tau tua xwb tiag, tsis hais caum npua teb caum kauv tua mos lwj tej los yog peb ua ke thaum twg ces tau nqaij ev xwb las as. Txawm sib sib tham li no yawg Ntshai Tau txawm tias, Yog yuav mus los kuj mus thiab, tham txog kev plob xwb ces kuv mas xav txog xwb ces xav tua phom kawg li tiag. Txawm sib sib tham li ntawd, yawg Ntshai Tau txawm hais li ntawd. Ces yawg Nom Xwm kuj hais tias, Ub, yog yuav mus no ces hmo no peb kuj haus li no xwb tso, tag kis mus tsev ces mus npaj na. Hais poj niam me nyuam tso mus npaj tso peb mus plob lawm pob tim roob pob tsuas daj tua nploos ib ob hmos seb puas laib tus puav nploos thiab. Zov yij zov nraj tid mas hub coob kawg nkaus li. Tid los kuj tseem muaj txiv moog thiab mas hub npua teb kauv tej mas ntshe yuav cas los noj. Pais plob seb puas tau tua txog. Xav txog thaum twg ces xav mus tua xwb tiag, peb cov maum phaj no mus lawm ces tau nqaij ev xwb. Txawm sib sib tham li ntawd, ces lub sij hawm ntawd ces yawg Ntshai Tau thiab yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj thiab yawg Tooj Pov lawv ces txawm sib tham li ntawd na. Lawv txawm sib sib tham li ntawd ces lawv los txog tsev ces los npaj hmo no tag ntawm yawg Nom Xwm lauj, mov nplej tshiab ntawd tag lauj. Ces los tsev ces tag kis ces lawv tseem npaj mus ntag lauj. Npaj mus ces yawg Tooj Pov ces tus poj niam ces Ces yawg Tooj Pov ntag tsis pub mus li ntag. Hais txog kev mus yos hav zoov tsuag twb mus mus lawm ces nplej tej los twb siav siav lawm zoo zoo hlais kawg li, kom txhob mus. Ces yeej Tooj Pov yeej hais tias, Peb cov kwv tij no mus lawm ces yeej tau tua nqaij xwb, xav xav mus plob kawg tau ib xyoos no kuj ho tsis tau mus tua nqaij lawm ces yuav mus plob na. Ces yawg Tooj Pov poj niam ces cem cem yawg Tooj Pov ntag, cem hais tias kom mus plob ces kom mus txhob los lawm, yuav mus rooj teb twg los koj tsij mus, mus txhob los lawm no. Ces cem yawg Tooj Pov li ntawd. Ces tim tau ib pob mov ces muab pov rau nram rooj ces cem yawg Tooj Pov tias, Koj yuav mus ces koj mus koj los mas, koj kwv koj ob yav txha mus laig rau tim hav zoov tso. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev koj tsis ua los kav liam, liaj teb ntxhov hnyo koj tsis paub maj li. Mus lawm ces kwv koj ob yav txha mus txhob los lawm na. Ces cem li ntawd rau yawg Tooj Pov. Ces yawg Tooj Pov lub ncauj tsis hais, lub siab xav tias, Ab, cas poj niam no yuav mus cem yus tag npaum no. Ces yawg Tooj Pov lam muab cov nyuag mov coj los ntim rau hauv hnab, ces tseem npaj tuaj mus lawm xwb. Mas nyob li ntawm yawg Nom Xwm ces yawg Nom Xwm poj niam kuj hais zoo zoo rau yawg Nom Xwm tias, Koj txiv, yog koj yuav mus plob no los mus plob tsuag tsuag hmo puav rov qab los tsev na, es mus plob ces ua zoo saib thiab. Puag tim tej roob zoo roob tsuag loj loj siab siab, hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab xwb, mus ua zoo saib, txhob phom phom moj na. Tham tham li ntawd rau yawg Nom Xwm. Ces yawg Ntsuab Tooj thiab Tooj Pov lawv npaj tau tag lawv plaub kwv tij ces lawv txawm mus. Lawv txawm mus yos rau puag tim roob pob tsuas daj uas puag tim qhov nploos tid lawm ntag. Lawv cov kwv tij ntawd mus txog rau puag tim roob pob tsuas daj ntawd mas mus ntawm lub zos rau tid thaj tsam li peb plaub xuab moos kev thiaj mus txog rau tid na. Ces thaum lawv mus txog rau puag tid ces hnub twb qaij hlo rau puag pem roob lawm. Ces yawg Nom Xwm thiaj li hais kiag rau yawg Ntsuab Tooj thiab yawg Ntshai Tau thiab yawg Tooj Pov lawv tias, Tuaj txog chaw lawm ces ua li no na, Tooj Pov thiab Ntshai Tau na, neb mus yos lawm puag pem hauv hav pem seb, pob tsuas pem seb ho puas pom muaj npua teb los yog hais tias kauv tej los noj txiv moog puag pem. Thaum ub mas kuv niam thiab kuv txiv, kuv pog kuv yawg lawv mas lawv hais puag pem mas kauv coob kawg puag pem taw pob tsuas daj pem os, thiab npua teb los noj txiv ntseej pem thiab txiv moog pem mas coob kawg li na. Neb mus xyuas seb cov txiv moog puag pem puas txi puas poob li cas. Txawm hais li no rau yawg Tooj Pov thiab yawg Ntshai Tau nkawd. Ces nyob li yawg Ntsuab Tooj thiab kuv wb no ces wb ua tsev tso, wb txawm yuav ua hmo thiab ces wb ua hmo tos neb tso, neb mus seb puas muaj dab tsi tua tau dab tsi los. Ces nyob rau hmo ntawd lauj, yawg Tooj Pov thiab yawg Ntshai Tau nkawd kuj mus rau puag pem taw pob tsuas daj puag pem. Kuj mus txog pem mas npua teb tej kauv tej mas hneev loj laig los noj txiv moog thiab txiv ntseej mas tshiab tshiab qub qub kawg li ntag. Ces ob nyuag tseem mus tuam tau ib nyuag lawj, ces ob nyuag tseem mus zov ib nyuag chim zoj ua li cas tsis pom dab tsi li lauj, tsis pom kauv tsis pom npua teb los noj li lauj. Ces hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi, ho tom thawj muaj ob nyuag nas txheeb thiab nas hooj twm tuaj ho tuaj noj txiv ntseej. Ces yawg Ntshai Tau thiab yawg Tooj Pov nkawd kuj ho tua teb tau ob niag hooj twm coj los rau lawv noj hmo. Ces thaum los txog rau puag nram chaw pw nram no ces yawg Ntshai Tau thiab yawg Tooj Pov nkawd los txog nram no ces Ntsuab Tooj thiab yawg Nom Xwm nkawd kuj hais tias, Ub, neb mus tua tsis laib dab tsi los? Nkawd kuj tias, Ub, mus txog rau puag pem mas yog npua teb thiab kauv mas los noj txiv moog thiab txiv ntseej heev kawg kiag li os. Tiam sis cas wb mus zov wb twb ua lawj zov tib si tab sis xyov yog ua li cas cua phem los yog vim li cas yeej tsis pom ib tug npua teb, ib tug kauv los li tiag. Txawm sib sib tham li no, ces yawg Nom Xwm thiaj li hais kiag rau yawg Ntshai Tau thiab yawg Tooj Pov nkawd hais tias, Ub, ob yawg, kuv tsis nco qab qhia neb lawm hos. Lub roob pob tsuas daj no mas qeeb qeeb dub na, peb tuaj peb tsis nco qab lawm, nag hmo peb haus cawv qaug qaug thiab tsis nco qab qhia neb, peb tseem tham tham thiab ntshe peb tuaj thiaj zoo li no. Mas yog li nag hmo no peb pw mas ua hmo noj tsuag tsuag pw txhob tham dab tsi na, txhob tham dab tsi kiag. Tag kis peb yuav mus yos seb puas laib tua dab tsi. Qhov nploos mas nyob rau pob pem ntug pob tsuas daj pem thiab. Qab tsuas loj kawg, qhov nploos mas du lug xwb, nploos coob kawg. Yog li ntawd tag kis peb mam mus saib qhov nploos thiab ho mus zov tsiaj tej saib puas pom na. Yog pom lawm no ces peb mam mus zov nploos lawm puag pem, nploos mas coob coob kawg li os. Yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj thiab yawg Ntshai Tau thiab Tooj Pov lawv tseem sib sib tham li ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd lawv kuj pw ib hmos txog ib tag hmo, ua cas yawg Nom Xwm ua ib tug npau suav phem phem kawg li. Phem phem kawg li, yawg Nom Xwm ces yeej tsis tsim dheev los yawg Nom Xwm ib ce ces fws tas fws tuaj xwb, Nom Xwm yeej tsis tau luag kiag. Ho hmo ntawd mas hmo txias txias siab kawg li thiab. Yawg Nom Xwm thiaj xav tias, Ob, ua li cas hmo no lam ua npau suav phem tag npaum no ne? Yog li ntawd ces yawg Nom Xwm kaj ntug tag kis xwb noj tshais tsuag tsuag tag xwb, yawg Nom Xwm twb hais rau yawg Ntshai Tau thiab yawg Tooj Pov thiab yawg Ntsuab Tooj lawv peb tug no hais tias, Nej yog cov kwv na, kuv yog tij mas hnub no peb tuaj yos hav zoov no mas ua dab tsi los xaum xim na. Nag hmo kuv kuj npau suav tsis tshua zoo thiab, mus yos los ntsia khav khav kom yog tus tsiaj mam li tua na. Twb sib sib tham li ntawd lawm na. Ces nyob rau lub sij hawm no lauj, lawv tseem mus yos rau puag pem roob pob tsuas daj pem qhov nploos lawm ntag. Ces Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd ces mus ua ke. Nkawd mus ua ke ho yawg Ntshai Tau thiab yawg Tooj Pov nkawd ces nkawd ho mus ua ke rau puag pem lawj uas nkawd teem tau nyuag lawj es zov npua teb pem. Ces nkawd ob tug ntawd ces nkawd cia siab hais tias nkawd rov qab mus zov npua teb lawm puag pem seb ho puas tua tau npua teb li cas no na. Ces nyob rau hmo ntawd lauj, ces yawg Tooj Pov thiab yawg Nom Xwm nkawd twb mus rau puag pem qhov nploos, mus txog mas ub, kab nploos mas du lug rau hauv xwb ntag. Hneev taw mas txaij vog rau tej qhov nploos mas ub, du lug xwb, nkawd mus sim teeb ntais los kuj yog hais tias cua tuaj zoo kawg nkaus li thiab. Ces nyob rau hmo ntawd ces yawg Nom Xwm thiab yawg Tooj Pov nkawd, yawg Ntsuab Tooj nkawd kuj mus zov rau qhov nploos ntawd. Ho zoo hmoov thiab ho los ob tug niag nploos tawm tuaj mus ces nkawd ho tua tau ob nyuag nploos lawm. Ces yawg Ntsuab Tooj thiab yawg Nom Xwm nkawd txawm sib tham tias, Ub, hmo no tau ob tug nploos loj tsawv lawm thiab ces rov qab lawm puag nram chaw pw tso mus ua hmo noj tso, tag kis yuav kaj ntug no wb mam rov qab tuaj tos. Thaum sib sib tham li no, ces hmo ntawd ces mus txog rau puag pem lub nyuag lawj nkawd zov, yawg Tooj Pov thiab yawg Ntshai Tau nkawd ces mus txog rau puag pem lub nyuag lawj uas nkawd tuam tau lauj. Ces thaum zoo li no ces yawg Tooj Pov thiab yawg Ntshai Tau nkawd mus zov rau puag pem, ces ib nyuag lawj xwb ces nkawd zov zov ib tav su tsis pom dab tsi los, tsis pom npua teb kauv los. Ces yawg Ntshai Tau txawm hais tias, Thaum ub mas kuv nrog kuv yawg lawv tuaj tua qaib qus mas puag tom dawm tod muaj ib co qaib qus pw coob coob rau tod tso. Koj ho zov uas lub lawj cov npua teb los noj txiv moog no tso, kuv mus zov puag tod seb ho puas pom qaib qus pw li cas thiab nraj pw li cas tso ib tsam. Yog hais tias pom no ces kuv los mam li coj koj los peb mus kab. Txawm hais li no rau uas yawg Tooj Pov. Ces thaum zoo li no ces yawg Ntshai Tau txawm tav no rau puag tod lawm lauj. Ces yawg Tooj Pov nyob nyob saum lawj ua li cas twb tsaus ntuj, tej kab nqos vias tej twb quaj zom zaws, ntsiag txiaj yeej tsis pom yawg Ntshai Tau los li ntag. Thaum zoo li no ces yawg Tooj Pov thiaj tias, Ab, tsis pom los lawm ces ua ib siab lawm puag nram chaw pw tso, seb ib pliag puas pom yawg Ntshai Tau los xwb lauj. Thaum zoo li no ces yawg Tooj Pov thiaj li nqis rau puag nram chaw. Los txog rau puag nram no ces yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd twb tua tau ob niag nploos coj los tseev tib si cia rau nram no hlais nqaij qha tib si lawm. Ces nkawd twb ua zaub ua mov siav siav tos yawg Tooj Pov los txog ua li cas tsis pom yawg Ntshai Tau. Ces Nom Xwm twb poob siab nthav tias, Ua li cas nkawd twb mus ua ke ho tsis pom ntshai tau ne? Ces Nom Xwm thiaj li hais kiag rau Tooj Pov hais tias, Ub, Tooj Pov, ua li cas koj ho los ib leeg xwb es tshuav ntshai tau ne? Ces Tooj Pov txawm hais tias, Ab, ib yam ntshai tau txawm mus zov nraj thiab zov qaib qus rau pob tom roob lawm es kuv los ua ntej lawm. Kuv nyob nyob tos tsaus ntuj tsis pom ntshai tau los ces kuv mus, kuv laj laj tos thiab ces kuv los ua ntej lawm. Ib pliag seb ho puas pom ntshai tau los. Yog peb tshaib plab ces peb noj ua ntej tso, ib pliag mam tsev qho zaub rau ntshai tau xwb lauj. Ces thaum zoo li no, ntshai tau mus txog rau pob tom roob tod, ua li cas yeej tsis pom ib tug tsiaj dab tsi li ntag. Ces thaum zoo li no lauj, thaum zoo li no ces muaj ib tug phim nyuj vais twb muab ntshai tau tom tuag rau pob tom roob lawm na. Ces nws tseem muab ntshai tau cov niag khaub ncaws thiab kwv ntshai tau rab niag phom los mus lauj. Ces taug ntshai tau qab cov neev taw ntawd los mus, los rau pob nram yawg Nom Xwm lawm lauj, los txog rau npog nram chaw nkaus. Ces thaum los txog rau pog nram no twb tsaus ntuj ib me chim thaj tsam 8 moos, ntshai tau mam li los tib tug niag plaub ntxhov poog, ho los tib tug niag hnoos quj qhem los lawm xwb ntag. Thaum los txog kiag rau ntawm chaw pw, ua cas yawg Nom Xwm ntsia xwb ntshai tau los coj txawv txav ua luaj li lawm ntag. Tib tug kwv phom mas ho tsis kwv li yus kwv es, ntsim phom tig rov qab, ho kwv phom ces ntsim phom tig rau hauv ko taw xwb ntag. Kwv los mus ces los txog ib phom ho tsis ib hais tias ib li yus ib es ib rau saum, ntsim tuaj saud ho ib ntsim tuaj hauv lawm lauj. Thaum zoo li no ces yawg Nom Xwm thiaj tias, Ab, ntshai tau ib txwm yeej tsis coj li no los sav tus no na, ua cas nws ho coj txawv tag npaum li no? Ces thiaj hais rau ntshai tau hais tias, Ntshai tau, ua li cas koj es yuav mus kwv phom es koj ib txwm kwv phom koj twb tsis tig ntsim phom tuaj hauv ib phom ces koj tseem ib phom es ib ntsim phom rau hauv thiab? Ntshai tau txawm he he he, luag tib tug niag suab tsuag lam li no, tsis nco qab lawm os, ib rau saud los sav, hais li ntawd xwb, mam muab rab niag phom kho ib rau saud. Ces ntshai tau los zaum tib tug niag tshee noj tshee na ho luag nyuj nyem rau ntawd xwb ntag. Thaum zoo li no lauj, ces ntshai tau thiaj li hais kiag rau uas yawg Tooj Pov thiab hais tias, Ub, ua li cas Tooj Pov, ua cas koj los tsev ua ntej koj tsis tos kuv? Es kuv ib leeg xwb kuv zov pom ib pab nraj coob coob kawg, tsis laib tua yawg. Yog koj khoom no ib chim yuav kaj ntug wb mus zov yom, hais li no rau yawg Tooj Pov lauj. Ces thaum zoo li no lauj, ces yawg Tooj Pov yeej tsis paub dab tsi li. Mas nyob li yawg Nom Xwm ces yeej xoom xaim yawg ntshai tau lawm na. Xoom xaim yawg ntshai tau lawm yeej xav tias, Ab, ua li cas ib txwm yuav mus coj txawv tag npaum li no? Tiam sis kav liam puas chawj, twb tuaj ua ke lawm, nyaj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Txawm xav li no tab sis yawg Nom Xwm lub siab mas yeej xav ntsoov hais tias, Ub, kuv tus npau suav nag hmo phem kawg nkaus li ntag. Mas xyov yog neeg los yog dab li lawm tam sim no ntais tau os. Ces lawv pw ces yawg Nom Xwm mas yeej ua siab nyias ntsais xwb ntag. Ces yawg ntshai tau los noj hmo tsuag tsuag tag nrho. Ces yawg ntshai tau txawm hais kiag rau uas yawg Tooj Pov hais tias, Ub, Tooj Pov, wb mus kab kuv pab nraj thiab pab qaib qus lawm puag pem yawg, kuv pom pw coob kawg li ho. Ces thaum no ces Tooj Pov mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam tua qaib qus thiab tua nraj kawg kiag li na. Ces Tooj Pov yeej hais kiag rau ntshai tau tias, Ab, koj txhob dag mas, yog muaj tiag no tham txog xwb ces kuv twb xav tua lawm tiag. Mus kuj mus xwb, es yog koj pom lawm ces wb kuj mus zov, wb kuj mus tua. Txawm hais tias mus kab hmo no tsis pom los kuv yeej mus nyob pem hauv paus qaib pw pem kom kaj ntug seb puas pom ya quaj qua rau qhov twg ces kuv yuav tua xwb ntag ho. Tooj Pov txawm tham tib tug qhuas ntxhias li no ntag. Ces yawg Ntshai Tau txawm li noj mov tsuag tsuag tag, Ntshai Tau txawm hais kiag rau uas yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd hais tias, Ntsuab Tooj thiab Nom Xwm, neb nkees ces neb pw tso es ib tsam kuv los kuv coj uas ib yam yawg Tooj Pov pem kab kuv ob peb tug qaib puag pem thiab ob peb tug nraj puag pem tso seb ho puas laib tua li cas rau peb ua tshais na. Txawm hais tib tug niag daig doj daig nrheev li no xwb. Ces thaum zoo li no ces yawg Nom Xwm twb hais kiag rau uas yawg Tooj Pov hais tias, Ob, Tooj Pov, kav liam puas chawj los mas. Ntshai Tau twb pom thiab hais zoo loj loj ces xyov puas yuav pom chaw puas pom qab lawm, kav liam tsis txhob mus. Kav liam puas chawj, twb tua tau ob peb tug nploos no lawm ces tag kis peb lam noj nqaij nploos thiab. Tag kis ho rov qab mus zov neb lub niag ob peb tsob nyuag txiv qhib thiab ntseej pem seb ho puas tau tua npua teb tej xwb os yawg. Txawm hais li no rau yawg Tooj Pov. Ces Tooj Pov pes tsawg los yeej tsis ceev li ntag. Tooj Pov hais kiag rau Nom Xwm tias, Ab, yog Ntshai Tau twb zov pom lawm ces Ntshai Tau coj kuv mus zov seb mus kab seb puas pom tso. Tham txog xwb mas ub, tej tug hauv siab nraj dawb paug mas qeb phom mas nyob qeb heev lauj. Txawm hais li ntawd xwb. Ces thaum zoo li no lauj, Ntshai Tau thiab Tooj Pov nkawd thiaj li pais suab sim lawm. Ces nyob li ntawd uas Ntshai Tau ces twb hais kiag rau Ntsuab Tooj na, hais rau yawg Ntsuab Tooj hais tias, Ub, Ntsuab Tooj na, ua li cas zaum no peb tuaj zov hav zoov mas Ntshai Tau txoj cawv txawv ib txwm, Ntshai Tau yeej tsis coj li ntawd na, ceev faj na. Ceev faj wb hais uas yawg Tooj Pov tsis mloog lawm tab sis mas ceev faj, tus Ntshai Tau no mas xyov nws puas yog Ntshai Tau lawm na, tsam yog dab li cas lawm xwb. Txawm sib sib tham li no lauj, ces nyob rau hmo ntawd ces yawg Ntshai Tau thiaj li coj yawg Tooj Pov pais kab cov qaib qus thiab cov nraj. Ua cas thaum yawg Ntshai Tau coj yawg Tooj Pov mus txog rau pem chaw kab nraj ho txog ib lub hauv paus ntoo loj loj ntag ces yawg Ntshai Tau txawm hais tias, Cov qaib qus ces pw rau pem qaum pob ntoo pem koj xwb os. Ntshai Tau txawm hais li ntawd rau yawg Tooj Pov lauj. Ces yawg Tooj Pov tias, Ntshai Tau nyob qhov twg na? Ces Ntshai Tau txawm tias, Ab, pem koj xwb los mas, kab pem toj koj ces koj kab lawm pem toj koj xwb os. Pw kiag pem cov seb koj xwb ntag lauj. Muaj ob peb tug ntsuag seb yag yag zoo zoo tsaus nyos nyob rau pem tsob niag qaum ntoo loj loj ntag. Ntxim ntxim qaib qus thiab nraj pw kawg kiag li, nreeg hmab laws xwb ntag. Thaum zoo li no ces Ntshai Tau twb pawv kiag lawm, twb txia ua kiag li rab phim nyuj vais dua lawm lauj. Ces thaum zoo li no ces yawg Tooj Pov kab los tsis pom li ntag. Tooj Pov pheej tias, Ntshai Tau nyob qhov twg na? Twb tsis pom ne. Ua cas thaum hais hais li no tsis hnov Ntshai Tau teb lawm, mam teg los mus ntsia ua li cas tsis pom Ntshai Tau lawm lauj. Thaum zoo li no ces ub, yawg Tooj Pov ntshai lauj. Yawg Tooj Pov mam ob ruam tom ntej kab kiag xwb ua li cas pom ntshav mas ywg pes laws xwb ntag. Ub, tej nyem teeb ua li cas pom Ntshai Tau twb tuag tib tug khwb rwg ntsis rau nrad lawm ntag. Qhov quav twb muab tho noj kaus tej plab hnyuv noj tag lawm. Thaum no ces Ntshai Tau ces ntshai, yawg Tooj Pov ces ntshai kawg kiag lauj, plig tsis yuav plig li ntag. Ces kab teeb ces dhia los mus tua phom ces tsis paub hais li. Tiam sis mas Ntshai Tau ces twb muab tus phim nyuj vais ntawd twb txia ua Ntshai Tau muab Tooj Pov mooj, Tooj Pov twb tsis pom qab kev los lawm. Ces thaum zoo li ntawd ces tus phim nyuj vais thiaj muab Tooj Pov tom tuag lawm thiab lauj. Muab Tooj Pov tom tuag tag ces tus phim nyuj vais rov qab txia ua Ntshai Tau na. Txia ua Ntshai Tau los mus rau puag nram chaw pw, puag nram uas yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd pw lauj. Ces Ntshai Tau los tib tug mas tau nyo nyem los xwb, ua ciav li cas los txog rau ntawm qhov cub ob yeeb rauv taws ib hmos, yuav kaj ntug qhov cub cig lam lug xwb ntag. Thaum zoo li no ces yawg Tooj Pov twb tsis los lawm na, ces tshuav Ntshai Tau thiaj li txawm txia ua Ntshai Tau ua tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj txia ua Ntshai Tau los mus xwb ntag. Thaum txia los txog kiag rau ntawm uas chaw pw ntawm yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd ua li cas ntshai tau los tib tug niag txawv txawv ho los vau koj vau kuv los xwb ntag. Los zaum ntua nram qab cub. Los txog ces txawm hais tias, sab sab li, mov puas tshuav lawm, hais li no. Ces yawg Nom Xwm txawm xav tias, pab tus ntshai tau no ua cas pas tas nyuam qhuav noj kiag mov xwb es, tav tsam no tiam sis tias tshaib tshaib plab lawm no ua li cas ne? Ces yawg Tooj Pov, yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd thiaj li hais kiag rau ntshai tau hais tias, ub ntshai tau, ua li cas koj los ho tsis pom uas yawg Tooj Pov los mas, neb mus kab qaib kab li cas lawm? Hais li ntawd. Ces yawg ntshai tau txawm li hais kiag rau yawg Nom Xwm thiab yawg Tooj Pov nkawd tias, wb mus kab qaib ces kab kab tsis pom qaib ces kuv hais tias kav liam kom los tsev no tab sis mas yawg Tooj Pov txawm tias kav liam cia nyob rau pem hauv paus ntoo seb kaj ntug tag kis puas pom qaib ya chaw li cas thiab nraj ya chaw li cas, puas laib tua no yawg tsis kam los. Yawg pw rau pem chaw qaib qus pw lawm os, hais li ntawd. Ces thaum no lawm yawg Nom Xwm yeej xav lawm tias, ub, tus ntshai tau no mas coj txawv npaum li no mas yeej tsis yog ntshai tau kiag li lawm ntag. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias tuaj yos hav zoov hav tsuag yog hais tias thaum pov kua txob rau qhov cub es txham lawm ces tej zaum yuav tsis yog neeg lawm nawb. Yawg Nom Xwm lub siab yeej xav tau li no. Ces thaum zoo li no twb lig thaj tsam li 4 moos 5 moos yuav kaj ntug lawm. Ces tej plas taub laub tej thiab tej noog uas taub tej ces yeej quaj zom zaws pem tej qab tsuas tuaj lawm ntag. Thaum zoo li no ces ntshai tau zaum tib pob ces yeej tsis pw li, qhov muag hlaws hlo nram qab cub xwb lauj. Ces yawg Nom Xwm thiaj li hais kiag rau ntshai tau hais tias, Ua cas koj pheej tsis pw na ntshai tau? Ntshai tau thiaj tias, Ua li cas kuv tsis tsaug zog, kav liam tso es kuv pw kuv tso, neb pw neb tso, kuv nyob ntsis yuav pw los mam pw. Thaum zoo li no ces yawg Nom Xwm thiaj li xav zoj hais tias, Sim muab ob peb lub nyuag kua txob no coj los pov kiag rau qhov cub no seb tus no puas yog ntshai tau os. Thaum zoo li no ces yawg Nom Xwm tsuab kiag tau ob teg kua txob pov rhees rau lub qhov cub cig lam lug ntag. Kub hnyiab tsw kub hnyiab ntxiag ntshaw lawm xwb ces ntshai tau txawm siv txham li ntawd lauj no lawm ntag nawb. Ces yawg Nom Xwm tias, Ab ntshai tau, koj twb yog ib txwm nyiam nyiam noj kua txob, ua li cas koj pheej txham li koj mas? Ces ntshai tau thiaj tias, Ua li cas zaum no peb tuaj tim no, yog hais zaum no kuv cia li tsis nyiam cov niag kua txob no li lawm tiag. Ces tseem cia li sawv tsees khiav tib tug dub lug rau puag tod lawm lauj. Ces thaum zoo li no ces yawg Nom Xwm thiaj li hais kiag rau yawg Ntsuab Tooj hais tias, Ub, Ntsuab Tooj, neb tsis tau lawm nawb. Tus no mas yog dab phim nyuj vais lawm xwb nawb, tsis yog ntshai tau lawm nawb. Tej zaum yawg Tooj Pov ces raug uas yawg dab phim nyuj vais uas ntshai tau no tom lawm nawb. Zaum no mas txhob tsaug zog sawv los ntim koj rab phom kom khov khov nawb. Ntim phom kom khov khov rau taw kom loj loj, tig nrab qaum sib npuab xwb hmo no mas tsis pw kiag twb yuav kaj ntug lawm ntag. Hais li no lauj. Ces nyob rau lub sij hawm no ces yawg Ntsuab Tooj thiab yawg Nom Xwm nkawd ces ntshai tsis ntshai lauj. Ob tug me ces los coj los rauv taws ces qhov cub cig lam lug loj li loj xwb ntag, tuav leej rab phom npaj qees rau qhov npaj qees rau qhov xwb. Ua li cas hmo ntawd ces thaum lub sij hawm ua li ntawd tag nrho tib pliag zoj xwb ntag ces hnov cua nplawm ntws ntag lauj. Hnov cua nplawm ntws, tseem hnov ib lub suab quaj tsis thooj li suab quaj dab tsi li, quaj no xwb ntag, txias siab zim xwb. Thaum zoo li no ces yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd ces plaub hau ces xob luaj tseev ho ib ce ces tsis paub hais li, sawv pob qav kawm thoob ib ce, plaub ces tseev li tseev, cuag phawv hnyav li hnyav saum taub hau lawm xwb ntag, tshee na lawm xwb ntag. Koj los npaj phom rawv rau tod, kuv npaj phom rawv rau tod, tsis paub hais cua ces nplawm ntws xwb, ho tej me qhov cub tej ces tshauv ces ya ci nqug hluas ncaig ces ya liab vog xwb. Thaum no ces yawg Nom Xwm ces ib sij ib teg kua txob rau qhov cub, thaum ib sij ib teg xwb mas tsw ntshaw lawm, tus phim nyuj vais nws haj yam tsis nyiam, mas nws haj yam ua heev thiaj thaum mas ub xa xyoob ntoo mas nrov nqaj to puag pem tej kwj ha tuaj mus lawm xwb lauj. Ces ua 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 li ntawd ces pog Dis tom thawj hais tias kaj ntug kiag xwb ces nws ho ntsiag kiag lawm lauj. Ntsiag kiag lawm ces yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd ces yeej tsis hais dab tsi li ntag, suab sim khoom ces ob tug me ces ntim phom thiab ces los mus tsev lawm xwb lauj, tsis nyob li lawm lauj, ntshai dhau lawm. Tam sim no mas ntshai tau thiab Tooj Pov nkawd ntsis raug dab phim nyuj vais tom tag lawm, ces ntshai dhau lawm lauj. Ces ob tug me ces sib tw los mus lawm. Ces ho cov thov thawj nyob rau hnub ntawd ces yawg Nyiaj Tuam lawm. Yawg Nyiaj Tuam thiab yawg Nyiaj Tuam tus xeeb ntxwv nkawd tseem tuaj mus muab tshuaj rau pog tim roob pob tsuas daj lawm. Ces nkawd tseem tuaj mus ces thov thawj hnub ntawd nkawd ho tuaj mus thov thawj na. Yawg Nyiaj Tuam nkawd ces ho tuaj mus pw rau pog nram hav theem yuav tiaj pog nram hav nram no ntag. Yawg Nyiaj Tuam thiab yawg Nyiaj Tuam tus xeeb ntxwv nkawd tuaj pw rau theem pog nram hav no. Yawg Nyiaj Tuam mas yog ib tug neeg uas txawj txawj khawv koob tso nyuj ciab nyeb ntais kawg kiag li ntag. Hais txog khawv koob tua tej dab phem dab tuaj pos li no xwb mas yawg Nyiaj Tuam yeej tsis tau ntshai kiag na. Ces yog li thaum no yawg Nyiaj Tuam thiaj li tuaj pw rau theem tiaj pog nram hav nram no. Rauv rauv taws tab tom ua ua tshais noj, kaj ntug txoog xwb tab tom sawv los ua tshais noj. Ces yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd ces dhia los mus lauj. Ib sij phom sij phom ces txog siav qhi los mus xwb ntag. Tsis tau luag kiag li lawm ces khiav los mus ces tsis paub hais li, zis thiab quav dim npaum twg los yeej tsis nco qab tso li lawm ntag. Pob tw ces muaj qhov muag tag nrho. Dhia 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 los mus tshwm plaws rau nram yawg Nyiaj Tuam nram no. Ces yawg Nyiaj Tuam thiaj li hais tias, Ub, ua li cas Tooj Pov thiab, ua li cas Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj, ua li cas neb yuav dhia txog siav qhi los txog ntawm neb mas? Twb hais tias ntshai tau thiab yawg Tooj Pov nej sawv daws tuaj mus yos hav zoov lawm ne, ua li cas ho dhia los txog ntawm koj? Hais li no xwb ntag. Ces thaum zoo li no, yawg Nom Xwm thiab yawg Tooj Pov nkawd ces sab dhau lawm lauj. Txog siav sab dhau lawm tsis pom qab ua li cas lawm ces yeej tsis tham tau lus li ces txog siav vau kawv kus los txog rau ntawd ces cia li los nyob kiag rau ntawm yawg Nyiaj Tuam ib sab ces qaug loo pw rau ntawd ces sab dhau lawm. Hais tsis tau lus li lawm ces pw nthi rau ntawd ua tsis tau pa li. Mas tus phim nyuj vais ntawd yeej caum nkawd los ces cia li muab nkawd mooj kiag tam sim ntawd lawm thiab lauj. Muab nkawd mooj kiag tam sim ntawd mas cua yeej hlob ntaus ntxuj ntxiag ces yawg Nyiaj Tuam yeej tseem xav tias, Ab, ua li cas lam muaj tej cua no ntaus tuaj cua phem ntxiag li no ne? Lub roob pob tsuas daj no mas yeej ib txwm yog lub roob muaj tsiaj phem na. Cov niag me nyuam no ntshe tuaj yos hav zoov ntshe ub, tsis khwm lawm pob. Nws thiaj suav ntiv tes tsuag tsuag ua li cas poob rau yam uas tsis zoo kiag li lawm no. Ces yawg Nyiaj Tuam ces txawm haus lub nyuag yeeb thooj ces txawm hais kiag rau tus xeeb ntxwv hais tias, Me tub xeeb ntxwv, tsij taws rau ua tshais noj tsuag tsuag tso seb uas ntshai tau nkawd sab sab nkawd puas tau noj mov tso. Nkawd noj mov tso, yog nkawd tsis nrog wb mus yos tshuaj no ces wb mus yos tshuaj lawm pob pem roob pob tsuas daj pem thiaj muaj tshuaj na. Thaum zoo li no ces ub, ua li cas yawg Nyiaj Tuam tus tub ntawd los nkawd nkeeb sab sab kawg li lawm thiab ces cia li tsaug zog lawm thiab lauj. Cia li pw nrog kiag uas ntshai tau thiab pw nrog kiag yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj lawm. Ces thaum zoo li no ces yawg ntshai tau mam li dhia tib tug niag txog siav qhi pem los kwv dib rab neeg phom. Dhia mas txog siav qhi pem los txog ntua vij voog vij voog los tshwm plaws rau ntawd ntag. Hav xyoob mas nrov nqaj to los tshwm plaws rau ntawd. Ces yawg Nyiaj Tuam thiaj li tias, Ub, ntshai tau ua li cas nej twb tuaj yos ua ke, tsis los ua ke es koj ho mam los txog ntawm koj? Ces ntshai tau tias, Yawg Nom Xwm thiab Ntsuab Tooj nkawd khiav los tsis tos kuv li lawm tiag. Ob nyuag tsov tom no na, cia tsis kam tos kuv, cia khiav los ntej lawm. Hais li no, ces thaum zoo li no ces yawg Nyiaj Tuam thiaj xav tias, Ob, cas ntshai tau ib txwm yeej tsis coj li no na, ua li cas zaum no ho yuav los hais lus txawv ua luaj lub niag suab ho tsuag lam, tsis yog ntshai tsis tau lub suab lawm ne. Tus no tsis yog ntshai tau lawm pob, txawm hais li ntawd. Ces thaum zoo li no, ces yog Nyiaj Tuam txawm haus Yeeb Thooj, nqus Yeeb Thooj luj hlub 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 rau ntawm qaum qhov cub, yawg Nom Xwm thiab Ntsuab Tooj thiab yawg Nyiaj Tuam tus tub xeeb ntxwv ces pw tib pawg rau ntawm yawg Nyiaj Tuam ib sab ntawd. Ces ntshaw tau ces los zaum tib pob, es rab niag phom los tab sis mas ib phom ces ho tsis ib tog ntsis rau saud ib tog ntsis rau hauv xwb. Ces thaum zoo li no lauj, yawg Nyiaj Tuam ntsia ua li cas yawg ntshai tau es ho yuav mus tsim thooj tus ntshai tau ib txwm yawg Nyiaj Tuam pom yav tag los li ntag. Ces thaum zoo li no ces yawg Nyiaj Tuam tseem xav tau li ntawd kiag xwb ua li cas yawg ntshai tau txawm siv hais kiag rau yawg Nyiaj Tuam hais tias, Au, yawg Nyiaj Tuam, tshaib tshaib plab li, thov koj cov dib ntawd phua rau kuv noj yom, hais li ntawd. Ces yawg Nyiaj Tuam thiaj npav ua li cas tus ntshai tau no ib txwm tsis coj li no na. Ua cas tej no twb tsis muaj dib na es tias yuav thov dib phua noj no yog li cas? Yawg Nyiaj Tuam thiaj hais kiag rau yawg ntshai tau hais tias, Ub, ntshai tau, dib tsis muaj dib a, kuv tsis muaj dib ne, koj yuav noj, twb muaj mov kuj noj ntawm koj, hais li ntawd. Ces ntshai tau tias, Ub, koj muaj kawg los mas, yawg Nyiaj Tuam, koj peb lub dib ntawm koj ne ntxim qab tshaj plaws li os, thov ib lub phua kuv noj, hais li ntawd. Ces thaum zoo li no yawg Nyiaj Tuam thiaj li hais kiag rau yawg ntshai tau hais tias, Cov dib no noj tsis tau na, cov dib no mas txwv li, noj tsis tau li, hais li ntawd. Ces ntshai tau thiaj tias, Noj tau kawg, hais li ntawd. Ces Nyiaj Tuam tias, Koj noj tau tiam sis cov dib no kuv tsis pub koj noj, noj tsis tau. Thaum zoo li no ces yawg ntshai tau thiaj tias, Yog koj tsis kam muab dib rau phua kuv noj ces thov koj lub yeeb thooj haus, hais li no. Ces thaum yawg Nyiaj Tuam thiaj tias, Ab, ua cas tus ntshai tau no yuav coj txawv mus no mas tsis yog neeg kiag lawm lauj. Ces yawg Nyiaj Tuam thiaj tias, Haus kuj haus los mas, cev kiag lub yeeb thooj rau ntshai tau haus. Ntshai tau muab tsa tsuag tsuag nqus li hlub li hlub cov niag dej ntawd, cov niag no es ib iab xwb ne, tsis zoo haus na, hais li ntawd. Thaum zoo li no ces yawg Nyiaj Tuam thiaj li, Cov koj ib iab los, yawg Nyiaj Tuam thiaj cev kiag rab niag phom Hmoob. Yawg Nyiaj Tuam kwv ib rab niag phom tuam leej Hmoob loj kawg nkaus, thiaj li cev kiag rau yawg ntshai tau qhov ncauj tias, Rab no seb koj puas haus xwb las, rab no mas qab heev lauj. Thaum no ces yawg ntshai tau thiaj tuav nkaus lub niag ntsis phom ntawd, yawg ntshai tau cas ho tsis tuav mas xov nkeej nkooj khooj xwb. Yawg Nyiaj Tuam teb qe phom ua li cas yawg ntshai tau plhawj plhawj plhawj, rab niag no ib iab hais tsis qab, puas muaj tej tsab qab sab no lawm thiab, hais li ntawd. Thaum hais li ntawd rau yawg Nyiaj Tuam lauj, ces yawg Nyiaj Tuam thiaj xav kiag lawm hais tias, thaum ntshai tau nti tib tau tau cov niag suab thiab cov niag txhais lwj txhua zias nyob hauv rab niag phom Hmoob los rau ntawm tes, ua li cas ntsoog ntxaws rau ntawd xwb pov rhees cov niag no ib iab tsis qab, koj muaj rov qab sab no, hais li no. Ces thaum zoo li no ces yawg Nyiaj Tuam thiaj xav tias, Ub, tus no mas yog tus dab phim nyuj vais lawm ntag lauj. Tus dab phim nyuj vais cov laus ib txwm hais tias heev nyob rau lub hav no lawm ntag lauj. Tam sim no ces kawg hais tias tso kuv ob tug nyuj ciab no seb puas yeej lawm xwb lauj. Thaum zoo li no ces yawg Nyiaj Tuam thiaj li qhib plho yawg Nyiaj Tuam ob lub txwm ntawd mas ob tug nyuj ciab mas yeej xa ua ob lub txwm no mas dib dib nrawj nrawj dib dib nrawj nrawj xwb ntag lauj. Qhib plho yawg Nyiaj Tuam thiaj txheev tsuj tsuag yawg Nyiaj Tuam cov khawv koob tshuab kiag peb pam rau ob tug nyuj tooj ntawd, ob tug nyuj ciab ntawd tias, Koj puas noj rab no mas, rab no qab heev lauj no ces ob tug nyuj tooj ob tug nyuj ciab ntawd thiaj ya tib teb ntshai tau ntseem nkaus nrov toog rau nram qab hauv paus ntoo rov qab sawv tsees los. Rab no haj yam iab tsis qab li, puas muaj rab qab tshaj no lawm thiab, hais li ntawd. Ces ob tug nyuj ciab ces kub dam tag tuag tib pob rau ntawd xwb. Thaum zoo li no ces yawg Nyiaj Tuam thiaj xav kiag hais tias, tam sim no tshuav kuv ob tug nyuj tooj xwb, yog ob tug nyuj tooj no tsis yeej lawm thiab ces ntshe peb pab no ces yuav kawg mag tus ntsej muag dab tsiaj phem no tom no tag li lauj. Thaum no yawg Nyiaj Tuam thiaj qhib kiag yawg Nyiaj Tuam lub txwm uas ob tug nyuj tooj nyob rau hauv, daj rhuv xwb ntag, liab plaim xwb ntag. Yawg Nyiaj Tuam thiaj tshuab kiag khawv koob peb pas ntxiv liab ploog ntag. Yawg Nyiaj Tuam thiaj hais tias, rab no ntag lauj, rab qab tshaj plaws na. Ces tua ces ya tib teb yeej ntshai tau ob lub caj pas rauv nris rau hauv siab lauj. Ces tsuas hnov nrov toog nrov toog, ntshai tau tsuas hnov ua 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 vwg kooj nram vwg kooj nram hav xwb ces ua yuv, suab ces quaj ntsa laws nrov no rau nrad tuaj nrov zeb cuag npaum npua qhawv, npaum npua coj me nyuam xwb ntag lauj. Txhom npaum npua tej me nyuam npua dhuas xwb lauj, quaj nrov zeb cuag li ntawd xwb ces ua yuv, tsis paub hais tam sim ntawd ces xa ua yawg Nom Xwm thiab Tooj Pov thiab cov tub xeeb, yawg Nyiaj Tuam tus tub xeeb ntxwv tsim dheev los txog ces, ua li cas, ua dab tsi li no nrov loj luaj li, quaj nrov cuag dab tsi, tus txiv xeeb dab tsi hais li no. Ces yawg Nyiaj Tuam thiaj li hais kiag rau yawg uas Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd tias, Ub, neb tsis paub los cas, dab phim nyuj vais ntag ho, hais li ntawd. Ces yawg Nom Xwm thiaj tias, Ub, dab phim nyuj vais, twb caum wb los, wb khiav los txog no ces wb sab dhau lawm ces cia li ua rau wb looj hlias sab dhau ces wb cia li tsaug zog lawm, hais li ntawd rau yawg Nyiaj Tuam. Ces yawg Nyiaj Tuam thiaj tias, tib pliag zoj thaj tsam li 30 nas this xwb, ob tug nyuj tooj thiaj ya nrov fwj los txog kub liab ploog xwb ntag. Yawg Nyiaj Tuam thiaj li hais kiag rau uas yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj lawv tias, Ub, tej zaum tus dab phim no tuag lawm na. Tiam sis mas ub, txaus ntshai dhau lawm, peb yuav nyob tsis tau lub hav no lawm na, nyob tsis tau lub roob pob tsuas daj no lawm ntag. Nej cov me nyuam na, tuaj mus yos hav zoov hav tsuag tsis xaus xim ne, raug dab tom lawm ua li cas ntshai tau thiab Tooj Pov nkawd ne. Ces thaum zoo li no lauj, ces yawg Nom Xwm thiab yawg Ntsuab Tooj nkawd thiaj tias, Ub, nkawd ces tsis paub li lawm lauj. Peb mus yos ces wb mus wb ho nkawd mus nkawd ces tsaus ntuj peb los ces ua li cas ib chim pom Tooj Pov los ua ntej tsis pom ntshai tau los. Ces thaum ntshai tau los txog ces ntshai tau tuaj txawv txawv kawg. Ces ntshai tau txawm hais rau Tooj Pov hais tias, Ub, ntshai tau zov rau ib pab qaib qus thiab nraj pem. Ces txawm coj Tooj Pov pem zov lawm ces tsis pom Tooj Pov los li ces pom ntshai tau los. Ntshai tau coj tig txawv txawv ces wb hlawv kua txob ua li cas ntshai tau txham khiav lawm, wb ntshai ces kaj ntug no wb dhia los ces txawm los pom koj no xwb tiag, hlob tiag, hais li no. Thaum zoo li no ces yawg Nyiaj Tuam thiaj tias, Ub, me nyuam na, yog li no mas kav liam peb mus tsev xwb lauj, tshuaj los tsis muab li lawm. Ces pab nyuag txiv tub ces txawm sib tw dhia los mus tsev lawm xwb. Ces yawg Nyiaj Tuam nkawd xam maj tsis mus muab tshuaj li lawm, ho ntshai tau los tsis mus nrwb, thiab yawg Tooj Pov thiab yawg ntshai tau los kav liam li lawm ntag. Ces thaum zoo li no ces yawg Ntsuab Tooj thiab yawg Nom Xwm nkawd ces mam dhia los mus nrog uas yawg Nyiaj Tuam nkawd khiav los mus tsev. Thaum los txog rau pem tim tsev no, ces yawg Tooj Pov tus poj niam uas cem cem yawg Tooj Pov ces los txog tsis pom yawg Tooj Pov los ces ntshai tau los tsis pom los li lawm thiab. Ces thaum los txog tim tsev no mam los tham qhia tej neeg zej zog puag tim tsev no lauj, hais tias mus ntsib teeb meem li ntawd rau puag tim roob pob tsuas daj ces ntshai tau poj niam ces mam li quaj quaj, ho yawg Tooj Pov poj niam los mam li quaj quaj xwb ces thaum no ces pab tsis tau li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nyob rau puag tim roob pob tsuas daj ces cia kav liam puas chawj, cia tsis muaj leej twg kam mus nrwb ntshai tau thiab yawg Tooj Pov nkawd rau puag tim roob pob tsuas daj. Ces lam muab yawg Tooj Pov thiab yawg ntshai tau nkawd tso plig xwb. Mas nyob rau lub roob pob tsuas daj ntawd mas yeej muaj dab phim nyuj vais tiag tiag no lub roob pob tsuas daj ntawd na. Ces thaum zoo li no tej neeg zej zog tej niam tej txiv mas lawv yeej cem ntsoov ntsoov tias lub roob pob tsuas daj tid peb cov niam cov txiv cov laus thaud ib txhia mus yos twb ploj tag rau puag tid lawm, vim muaj tus dab tsiaj phem ntawd nyob rau puag tid. Ces thaum hais li no ces yawg Nyiaj Tuam thiaj tias, Ub, kuv twb muab tua tuag lawm thiab tab sis mas ub, lub roob pob tsuas daj tid yog lub roob uas txaus ntshai heev li na. Hais rau nej cov me nyuam thiab kom tsis txhob mus yos puag tid lawm na, tseg kiag lub roob tid os. Xyov yog ib tug xwb los coob coob tus nej tsis paub ne. Ces yawg Nyiaj Tuam txawm hais li ntawd xwb. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawg Nyiaj Tuam muab tus dab phim nyuj vais uas tom tom neeg ntawd tua tuag lawm na. Mas tom qab no tsis paub hais tias seb ho puas muaj leej twg mus yos rau puag tim lub roob pob tsuas daj tid lawm. Yog li ntawd zaj no ces kuv muab tham coj los tso tseg thiab xaus li no xwb. Es foom ib lo lus zoo rau nej cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam uas koom koom mloog nrog kuv los txog tav no, kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab kom nej tsuas muaj txoj kev lom zem xauv npo xwb es peb mam sib ntsib dua lwm hnub tshiab los yog lwm zaj tshiab dua nawb.